Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nika Petriani dari kelas 1B STR Keperawatan dan Nurse dengan NIM P0172032 085. Baiklah, di sini saya akan menceritakan tentang Florentina Angel. Florentina Angel lahir pada tahun 1820 di Italia dan ia wafat pada tahun 1910 di London. Florentina Angel merupakan seorang pelopor, perawat modern, dan penulis alistik. Ia juga dikenal dengan nama bidadari berlampu karena atas jasanya yang tampak kenal takut menolong korban perang. Florentina Angel menghidupkan kembali konsep penjagaan kebersihan rumah sakit dan kiat-kiat perawat. Pada masa itu, pekerjaan perawat dianggap pekerjaan hina. Alasannya, perawat sering disamakan dengan tunasusila. Perawat banyak berhadapan dengan tubuh dalam keadaan terbuka, sehingga profesi ini dianggap kurang sopan. Florenci juga merupakan tokoh kepala merahan, khususnya relawan-relawan palang merah. Teori Henderson. Ia lahir tanggal 30 November 1897. Beliau wafat pada tanggal 19 Maret 1906. Ia memulai belajar dunia 1000 di The Army School of Nursing pada tahun 1918 dan menyelesaikan pada tahun 1921. Konseptual Henderson buat pada tahun 1960-an, menjadi ahli teori, dan pada tahun 2000 menjadi sebagai profesi. Dalam teori Henderson ada beberapa hal penting mengingatkan antara model konsep 2000 dengan paradigma 2000, yaitu lingkungan, keperawatan, sehat dan sakit. Henderson menganggap pasien adalah individu yang hidup di atas kompromi berikut: biologi, psikologi, kultural, rohani. Henderson menciptakan teori need-based model, di mana menegaskan pentingnya seni dasar dalam keperawatan dan mengumpulkan 14 kebutuhan dasar manusia yang menjadi dasar asuhan keperawatan. Henderson dikenal dengan teori kebutuhannya dan mendefinisikan keperawatan sebagai fungsi unik perawat adalah membantu individu sakit atau sehat. Henderson juga dikenal sebagai ibu negara keperawatan. Ia lahir di Kansas City, Missouri. Kemudian teori Maslow. Maslow bernama asli Abraham Maslow. Ia lahir di New York pada tanggal 1 April 1908 dan wafat di California 1970 pada usia 62 tahun. Ia adalah seorang teoretikus yang banyak memberi inspirasi dalam teori kepribadian. Ia juga seorang psikolog yang berasal dari Amerika dan menjadi seorang pelopor aliran psikologi humanistik. Ia terkenal dengan teori hierarki kebutuhan manusia. Teori ini menjelaskan bahwa manusia harus memenuhi kebutuhannya yang paling rendah terlebih dahulu, sebelum naik ke tingkat yang lebih tinggi, sampai ia bisa mengaktualisasikan dirinya. Terdapat 5 teori Maslow, yaitu 1. Kebutuhan fisiologis, 2. Kebutuhan rasa aman, 3. Kebutuhan penghargaan. Kebutuhan penghargaan terbagi menjadi 2, yaitu bentuk penghargaan diri sendiri, bentuk penghargaan dari orang lain. Maslow merupakan seorang psikolog humanistik, di mana humanis tidak percaya bahwa manusia dirangsang oleh kekuatan mekanik, naluri sadar, kebiasaan. Maslow mengembangkan teori yang memiliki tingkat kepraktisan tinggi sehingga mudah dipahami. Baiklah, ini cerita Nightingale Angel dan 2 teori keperawatan dasar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.